Sydd yn teimlo fel yna. Ellie Peter. Na! Osian! Sgwla beth ydy'n ei wneud, Peter! Sgwla! Beth ydy'n mynd, Peter? Peter! Peter! Dwi'n rhaid ti ddod mas cyn fy hir. Nawr, agor y drws ma. Peter, paid yn neud hyn! Dwi'n meddwl o bo ma'n mynd, Peter! Be mae hyn yn? Peter! Agor y drws ma. Peter! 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 Peter, please! Paid yn neud hyn! Peter! Peter! Dyma fe. Peter! Dyn e mas! Ydi cloi hynna mewn. Peter? Ti'n engla wedi? Peter! Ceri? Ti'n na? O, dw. Agor y drws. Wy ffili, neu fyddai mewn trwbl. Agor y drws, dyn yn mas. Wy wedi bod yn dwp, Ceri. Wy wedi nafu osia. So ti'n mynd i fod mewn trwbl? Mae osian yn iawn. Dyn y mas i weld os dyn nhw. Sa'n moyn? Dyn y mas i weld fi te. Sa'n dyn moyn weld i. Wrth gwrs bo fi. Wedi dod yr holl ffordd y Lundain i dy weld i. Agor y drws. Fydd Kate ddim eisiau gweld fi beth do. Fi wedi colli pob, Ceri. Mam, dad, Sean, Kate. Beth amdano fi? Ac Emyr? Bwres Emyr? Mae fe dal yn dy garu di. Wrth gwrs bo fi, Peter. A mae Kate yn dy garu di fyd. Mae pob rawd y chwarae'n cwmpo mas. So yn golygu fod ti ddim yn caru ti? Beth ydy ti? Ti'n caru fi? Mwy na ti'n wybod. Fi'n gwneud pethau ofnadw, Ceri. Dim rhaid i ti weithoi. Pethau drwg. Agor y drws. Please, Peter. Alla i ddim. Pam? Y gillaeth yma, mae'n... Pa gillaeth? Mae gwahad yn bob yma ar y llawr, mae'n dros yn ddwylo i'r popeth. Sorry. Agor y drws yma, Peter! Agor e, Peter! Agor e! Fi di ffili wneud hyn! Peter! Agor y drws yma, Peter! Peter!